ayinospirit sabukawa. Siyaba kunye bazali? Siyaba kunye ne? Impawu zobukawa yinguquko. Masiqiniseke abantu abakhokela ikawa ngabantu abaguqukileyo. 2 intobeko. Mfundisi. Nathi ukhokela ikawa kaThixo uphakame. Impawu yokukhokela ikawa kaThixo ukwehla kubaphansi. Seluzazi oba ndimo ubhetera apha eJafta. Seluzazi oba akho mntu ufana nam apha eJafta. But because ungenwe bubuthixo ube ngoyena uphantsi kubantu abakhoyo eJafta. Sihamba kunye ne? Good. Yesithathu, trustworthy, thembakala. Bengumuntu othembakeleyo. Ngathi inkokeli yecawa kaba asinakunika izinto zethu. Uyabona? Khona abakhokeli ekuthi kuphuma nje icawa. Phuma nje iclass ngokusanda uphuma. Ibe itshisa le nto besenza ngayo ingxelo umphefumlo. Sefuna ukuxelela abanye. Sikubothetha sikubonile apha. Sefuna ukukhawuleza uba lo besithetha naye izolo enxibe labhatyi intsha ungambona efakela bhatyi intsha indlela onakele ngayo emphefumlweni. Utsho wena umkhokeli yokuxelela umuntu obengekho apha. Umkhokeli makathembeke. Alright? Umkhokeli makabe nesimilo esilungileyo. Abe nesimilo esilungileyo, a good conduct. Xa simbonisa abantwana bethu sithi jongani phaa. Sihamba kunye? Zamela loo nto mani xa umntu okhokele icawa. Zamela loo nto uba ube nesimilo esilungileyo. Uba kukho abantu ekufuneka sibalungisile, sithi ebantwini esibalungisayo bethuna ngibani lokolota uRay amnika into zakabo. Just nikani uRay into zakabo. Full stick. Okay. Man, kuni bakhokela apha singabizwa ngamadoda. Ayibo ngamadoda bangakhululeka. Kodwa abakhokeli becawa bona bashere. Abangabakhokeli bona bashere. Program becawa. Angimodola ngikutsho uba umkhokeli wecawa uhlala. Amen. Yeah, sembutweni. Yenye iconfusion enkolo. Siyabulela. Sama kunye bazalwa. Yenye iconfusion enkolo funeka siqinisile abakhokeli. Uthi iorganization lezi. Aziyonke. Ikawa ubulungu bakho ecaweni, membership yakho ecaweni, ube icawa phansi kwabakhokeli nengqeqesho yenkosi. Angeze ukuthi umongameli ebize meeting ebaluleke kangaka apha kube umuntu okhupha amadoda akho athi mabaye meeting nombuzo. Angifundiswe mhlela? Yes. Ngeke kube umuntu okhupha abantu apha base meeting nombuzo. Alright? Masidlule elandelayo bakhokeli irespect. Let's respect each other. How inkokeli, respect the people you lead and teach the people you lead to respect you. Alright? Eyokugqibela impawu ebalulekileyo bazali is knowledge. Ulwazi. Xa umkhokeli sukuthi andazi. Uzakwenza abantu bangabi na confidence. Yithi sicela nje sibambe le ndawo. Zabuyela kude. Siyama kunye ne? Zabuyela kude. Ufuna ke ndiconsult. Ufuna ke ndiconsult. Into ke ngokuleyo ungekosho ngayo. Wonqena uyithetha ba wena uyazi. Very important that thing. Very important that the people see that inkokeli yethu iyazi.
Khwiphi ke kwezi bazali bam. Umkhokeli phaya ebholeni ufana nalaa mntu ayicoach. Uyicoach ba. All right? Une-responsibility yokukhulisa, une-responsibility yokuba nobudlelwane naba bantu osebenza nabo, ukukhulisa ubudlelwane. Uyikhomanda njenge-class leader. Nguwe okhomba indlela. Siyamba kunye? Uyiguide. Nguwe othi na ubona kwabalahlekayo, ubaqoqoshe, ubabuyise, ubabonise uba indlela nantsi. Eyekugqibela yile bendithetha ngayo. Nguwe umfundisi wokuqala pha. You are a co-pastor. Ukhona mos upastor umfundisi uDlamini. Wena you are a co-pastor, ungumfundisi wesibini. Njengoba umfundisi uDlamini ekhona. Nguwe umfundisi ekhoyo oncedisa umfundisi uDlamini ekukhathaleleni imiphefumulo yalamarhamene. Remember la xanduva lokabani lokamfundisi uDlamini. But akanakwazi ukufikelela kumuntu wonke ngexesha elide. That's why ke ngoku sibohlula sibenza igroups ukwenzela kube kwi-class leader ezizaba ngabefundisi bokuqala kwaba bantu. Yilento ndisithi nanxa kukogulayo amelanga ukukhawulezela uyogqithisa kumfundisi uDlamini oba makombone esibhedlele. Mna ke eleba ndisiya xa ndiya kubantu abadala umfundisi uDlamini nanxa ndisiya kumntu esibhedlele. My first question before nimbuza impilo, hello, bekwazi ukubona umkhokeli wakho? Uyakwazi umkhokeli wakho kulapho? Na umabhoko wabale phaya fika nimuntu esumthelela nxa ndigqibo hlala phandle ndibuza indaba. Ndibuza uba umkhokeli wakho bekwazi ukubona makhulu. Uyayazi uba uhlulele apha. Siyamba kunye? It's very important abakhokeli to visit their members because abakhokeli ngaba befundisi bokuqala phaya kumarhamente wabo. Siyamba kunye ne? Right, ndizawudlulela ke kumagosa. Nani uba ndisendibetha yonke sicaka sibuyele sigqibe. All right. I-society zethu ke zaseWesile zizonke they display a connectional identity. Bendithetha ngayo ku-conference namhlanje. Oba into eyenza uba kuthiwe siyi-connectional church, it's because i-identity yethu iyi-one. Oba ndiseQuthini ngelisuthu, icawe yaseWesile Methodist Church of Southern Africa ithatha ishape efanayo necawe yalapha kwalapha, apha eGugulethu. Necawe eseBotswana, eseMozambique, eseSwatini ithatha ishape efanayo. I-identity yethu is the same. It's a connectional identity. Okwesibini, i-society zethu zaseWesile are always outward looking and missional. All right? Umbuzo othanda ukubuzwa ngoku ngabantu abenza i-presentation. Yoba oba ingavalwa le cawe yalapha eJafta. Ingakhalana le community yalapha. Ithi silahlekele. Bamnothiwa le cawe utshile yawo, yabhumba yaphela, ayabikho. Ngaba le community yalapha ngabe iyalahlekelwa. Okanye siyicawe inward looking. Yonke into esiyenzayo siyenza ngathi, siyenzela thina. All right? Okwesithathu, icawa i-society yaseWesile inale identity of exercising care and discipling members. Zombini ezinto zisithethile. Yabona bazali, uyayazi uDlamini. Ndenda thenjwa apha ecaweni oba ndiqeqesha abefundisi abazawube kwizakhe. Kukho into ekuthiwa i-district supervisor of studies. Ke ndathenjwa ndanikwa laa yoba mandilungise abefundisi balungiselele ubufundisi. Soloko ndisitsho xa kubo ndisithi inempazamo eyenzekayo eninzi yoba abanye bade bafakelele ii-tricks apha ecaweni. I-society yethu sidibane nayo ingathi ukwabhengu. Khona imikhwa ekhoyo nendibukayibona nazisa. Abanye kuthiwa kwenziwa i-healing service, kuthiwa utshiswe impepho apha ecaweni, kwenziwa ii-tricks. Kwenziwa ii-tricks zokutsala abantu. Bantu kuthiwa hayi sabona i-healing service, zuze nento ethile, kuphathwa namakhandlela. Kwenziwa ii-tricks zokutsala abantu. Sihamba kunye ne? Enye ke ndabachazela abazalwane abantu batrayinayo bemane befika kwi-groups ne-groups ngonyaka
But bazalwane, you are not going to sustain ministry, get tricks. You will sustain ministry by your level of care. Mna ndifuyile. Umalusi wegusha unuka igusha. Soze ukwazi ukwenza ministry ungasondelanga apha ebantwini abo bakhokeleyo. Zama kunye? Soze ukwazi. Abantu na ukuze banikele ba respond to the level of care that you give them. Mna ndithetha edlamini, ndithethiswa nge-experience. Leseyethe mkuyo ngoku. Yesine endiyifumanise engxakini yemali. Le ndikuyo ngoku yesine. Eyona inkulu yayimankoku, it was owing 1 million, over 1 million. Le ndikuyo ngubhabha incinci gqithi. Ngekudala ndabeni ungathethi loo nto. Uyebo? Le mankoku ndayifumana ine over 1 million rand debt. Sele ifumene ileta ezininzi ezivela ku-GS ezithi bacinga uyahlula-hlula. Ndayifumana. Asenza zi-tricks. Senza i-ministry. Umfundisi okuthiwa uMtapane vele eseminari. Senza i-tricks bhele. Kwelo cala lakho kwawuvela umngcwabo. Uthumela apha wena ofisini. Siya sobabili. Kufike ileta yababantu okuthiwa si-stop service apha eKapa. Siyongena umntandazo kwi-stop service. Sawugqiba amagosa ayakufundisa nihamba yonke le nto yalelala thina asikhathalela abantu bethu asiyanga kulo bhubhu leyo siya kulo uhleliyo. Sayibetha ikawo yavibrata yathi ka ngoSeptember when Bishop Masumza went to conference I had no million debt. How do you make it? Connect with the people, care for the people, let the people feel loved. Abantu bazakuyisa appreciation yakho. Wow. It works. It works. I'm here now in Blue Dart. Beginning of the year, they were owing 320,000. Beginning of this year, they were 320,000. Now, I'm at 200,000, 120,000. Send it for me. Bishop asked me, where's the money coming from the people? How do they give it? We are ready. No, I say ready. Give the people the ministry. Care for the people. If you know as well as you know about Nabella, but what I can do, I can't come back. But we don't have value. This is time to vlogs. I'm going to ask you to prepare a concert. Abanye report abantu be omnye uyagula nomyeni wakhe ngahamba ikawa lugulelwayo ndiyaya kwa lo ndiyalo ondikhonza naye yothandaza nalugula imali ikawa kuba ndikhasa lo and the people respond. Nina bakhokeli le nayibona ikawa abantu bangakhathalelwa. Abantu bangakhathalelwa bangakhathaleleke abantu ikawa bayibone ikawa useless. Siyamba kunye? Alright, I think when you take Tilana there promoting every member ministry ukwenza yonke into be about you mkhokeli. Spread nabanye abantu bakwazi ukuparticipate. Offer healing and transformation. Ikawa le ibe indawo yokuphumlisa abantu bothuliswe imithwalo. Alright? Magosa sekethe ikoli lethu. Nayo laws and discipline ayonto inzima. One, financial management esekethe umagosa sekethe. O-treasurer babuya umva. Ikawa imali ilawulwa magosa sekethe. Treasurer abumva. Treasurer. Alright? Treasurer where appointed says our laws and discipline operates under the authority of the second steward. Can't do anything with money in the second without the authority of the second steward. Second stewards are responsible for that. They are responsible for management of money, control and management. They are responsible for budgets, all right? Irresponsibility. Who present over financial statements? Now
singangena financial statements singekho mina njengomongameli ndijonga amagosa ngawo bekumele baqinisekisile before siya ku-executive sisizawunyanga ntathu oba financial statements are produced, they are available. Ngabo aba responsible for that field. Alright? Can fumane nezinto nami abesekethele uze le mission group ifuna into ethile ndithi kuwo okay ndifumene ndiyayibona bayizawufuna i-5,000 rands lento kodwa ngenxa yoba ino 5,000 rand ngoku ayisafuni mna ndiyayithumela amagosa esekhethe. Amagosa esekhethe kukho lo mcimbi ofuna ukubhatalelwa yi-responsibility yawo amagosa esekhethe leyo. Sihamba kunye ne? Thank you so much. Invitation of ministers, belandela i-procedure. Stationing. Alright? I-responsibility yamagosa esekhethe ukuqiniseka uba umfundisi ngokugqibile 3 years funeka kulo nyaka wesibini siqale uncokola ngoku nge-invitation. Once umfundisi ashekelwe 18 months before the invitation, you start the conversation in that year to process izinto ze-invitation. Ukukhathaleleka kwabantu abasebenzela icawa abefundisi no-secretary abasesiofisini imali abazibhatalwayo befundisi bangabhatalwa i-peanuts. Bazali bam, le culture ngalapha eKapa funeka siyiphelisile. Yayibona? Bendifikile nami Bible dance kodwa komani nathi hayi mandigoduke. Angekho ngaloo mama mandigoduke. Alonzo zokwazi uthatha abantwana bam nomfazi wami sizohlala apha sawugqiba ndilambe. The secretary must provide care. And andifuni imali ya-CEO kodwa it must be a reasonable amount yokwazi uba ndondle abantwana bam. Anizoyikhangela uba yeyantoni loo mali. Nizawundibona ndingumfundisi abaphakathi kwenu. Nizawutsho nani uba sibhatala kancinci le level sinomfundisi. And abayikhangeli loo udlamini yazi indlela onochuku ngayo umfundisi ongafuni ukwenza umsebenzi wakhe. Andifuni umfundisi olalayo asikho kwi-paid leave. Sihamba kunye? But if I'm going to avail myself for ministry, ndihambe nani bazali bam ndondlele. Look after me. Sanumnika i-peanuts. Andifuni salary ya-CEO andiyo CEO. Kodwa masithi nxa siyithetha nawe uqonde nami bendinophila ngale nto. Sihamba kunye? Don't make abefundisi benu cheap. And your responsibility ayivalwa irhamela. Ivalwa amagosa esekhethe. Amagosa esekhethe befundisi bethu must be taken care of. So that nami nizokwazi ukubamba accountable. Fundisi. Mfundisi. Man, ikhona. Services. No, night we have made sure or you have got all the comfort you want. Now we service us. Do you understand? Niyakwazi ukubamba accountable nakunjalo. So number 1 magosa, finance, 2 stationing, 3 staff well-being. Remember that is key to your function. All right? Property maintenance. It's a role of the Senate stewards to ensure that our properties are properly maintained, the upkeep yazo, including a record of inventories, the compliance to the legal framework as provided by laws and discipline. The role yamagosa esekhethe leyo. Ndiyayazi lesekhethe ngibakho trust properties. Yes. But amagosa esekhethe oversight wento yonke. That's why that role is there for them. The upkeep of our properties to ensure that. And as uba nibone nalento bazali bam. Ndiyayibona nalapha ikhona. And andinasazela sa. Yabona? Jonga pha. Yabona pha. Andifuna ujonge pha nasile imvoto. Yabona nasile imvoto. In the pipeline. I know masina pipeline. Yabona nasile imvoto. I fully 20 rand last week. I fully 5 rand there. Ifuna nje umela phakama apha nesikhomane esinye abethelele pha sivaleke. Thina izinto zethu thina abantu abamnyama ziqala ngolahlobo kuphela. Ipaint engeyipainte apha yeye 1,000 or 5,000 or 2,000 rand. I-20 liters ntathu nezinto. Siyeke le cawa idikwebe to a point oba i-collapse. Funeka ngoma irenovate
200,000 kanti siyeke ukwenza into ye-5,000 and sithi bantu abamnyama sozifumane kubelungu. Mna ndimana najaji uRatha leya lithi izinto esesandleni sethu thina abantu abamnyama ziyamoshakala. Asinayo idiscipline thina abantu abamnyama. Nangoku unxana idriver kweCape Town, ndinxana idriver kwindawo ezizi-suburbs ezihlala belungu, ndibone kwathi ndikwii-suburbs ngoku. Bake ndathi qakatha kwindawo enabantu abamnyama, uyibona ngenkukuma apha phandle, ubona kuhlala abantu abamnyama. That's how we are. So Makosi Sekethe, this thing is one of our major failures. Kwiindawo endizihambileyo eMonti, ii-properties abanazo bazange bazakha, azakhiwanga ngabo, zakhiwa ngabelungu. Bafika bona belungu bepha bangena. Kodwa indlela abantu abamnyama boyiswa nakuyipeyinta iproperty befike ikhona. Beyenzelwe ngabelungu. Boyiswa nakuyipeyinta. Siyabona? So Makosa, that is your function. I-representation noma ngumlomo wesekethe. Umela isekethe endaweni irole yamagosa esekethe. Uqiniseke kwi-report zonke emele baziye kunyanga ntathu, emele baziye esinodini, emele baziye enkofeni, zonke ezo report zi-available, zenziwe. Abantu ofuneka bazenze kwi-line functions zabo bazenzele ezo report. Irole leyo yamagosa esekethe. Alright? Now, ezi ke ungazifunda phaa kwi-laws and discipline. Executive officers of the court limiting, kunye nomongameli benza isekethe executive, their coordinators, zonke ezi nto ungazifunda phaya kwi-laws and discipline. Masiye kweza ya zamagosa e-society. Amagosa e-society ziimanejala ze-society. They ensure that there is proper planning for the society. They ensure that there is accountability on people abanikezwe i-task. They ensure that everything eyenziwayo irhamente iyayazi, there is transparency. Amagosa society ensure that there is ownership of what we do. Sonke into esikomite uba sawuyenza noba yimiselwe unyanga ntathu nebo egqithwe sithi siyinhlangano abakhokeli siyayamkela sonke siyenze ibe yinto ezaba imali yethu esayibanga sonke. We ensure also collective officer. Njengamagosa esekethe nabo bazi accounting officers e-society. Ngeke sithi nxa kuthiwa kukho into erongo nemali athi amagosa e-society hayi asiyazi sake silinde nongena. Immediately usitsho uligosa le-society okanye lesekethe fanele basibeke ecaleni uphume kubugosa. Because ufanele uba wazi yonke into eyenzeka phaya emalini, irole yakho leyo. Siyababunyana? So sushekela siba ngasemva. Qiniseka uba you know everything. Kunjalo nje ndikunika i-permission not yokugeza kodwa yokuchallenge. Everywhere ufika kwi-transactions ongazaziyo imbuwe igosa lesekethe. Umongameli namagosa esekethe qala. Uthi na kungena i-transaction lo u-responsible ayithumela apha kuthi egroupini. Mongameli nanso payment ibiye yothile. So that all of us who are going to account know what is happening there. Siyamba kunya lithi? So that nobody is left behind. You are the custodians of the rules and regulations. Nina baqinisekisa uba imithetho nemiqathango iyalandela. Ndiyacela ke zinkokeli sanuba ngabaphuli bemiqathango nemithetho. Ndiyayazi uba siphile ehlabathini kodwa singabe behlabathi. Nangoku nje bandithetha nawe nje. Dlamini umkhokeli wami ondikhokelayo phaa apha eBlue Downs uclose kakhulu kum. Uyagoduka uye elivini, uthathe elivini yakhe. Uyandichazela ke ngoku oba nxa egodukile umthetho lo wakhe uba ndiyafika lo nyaka. Umthetho lo wakhe uthatha i-visiting note ebheke ekhaya. Sihamba kunyana? Ndivume ke nami ndimamele msandithi. Athi ke mongameli ke ndiba nalo visiting note. Athethe kagqiba. Sahlukana. Ngoku sasekhaya ngoku uyandifowunela uthi kum, mongameli andikayifumani la visiting note.
Buza everyone. Uthi le yabe ngithekelayo ngayo. Ndithi haya. Akusebenzi njalo. If it's to note, umkhamende ufuna umkhokeli wakhe, umkhokeli afuna amabosi. Samba kunye ne? No favors. Kaloku when you are a custodian of the rule, you don't break the rule. Samba kunye ne? Ngoku komakhamende ngoku i-removal azithathele ofisini ngokwawo umongameli kuba ne-access kumfundisi. No, now uligosa into obuyithethile phaa ku-number 1 nanxa ungene ku-number 2 uthethwa laa iyi-1. Don't change the rules, don't amend them to fit your friends. Breaks the church law. You are an embodiment of the vision and mission. Umbono othembishiweyo isekethe uzawuchampionwa nguwe. Futhi nxa ufika ezazisweni uthi kunyanga ndathi kugqityiwe ngathi kungekho. Nantsi direction esiyinikayo siyicawa. Kutsho wena uligosa uthetha ngathi ngumongameli, uthetha nerhamente yakho. Rhamente sawuhamba ngolu hlobo, nantsi direction esiyinikiweyo siyicawa. Sizawuhamba ngolu hlobo, unumber 1 uzakwenzeka so. Sukuthi hayi andiyazi kuthiwa. Umbono ubekiwe phambi kwakho ubukhona, sawuxovula, sawamkela. Nxa ngokufuneka upasisiwe awusawu-ownerisha lo mbono. Kanti nxa uligosa lebandla, you are an embodiment of the Makhamende sake silinde umnyaka ndasake siyibambe. No, you implement the decisions taken. Sihamba kunye ne? Good. You are the motivators. Encourage the church. Nina abakhuthaza ibandla. Omnye umfundisi wanifundisa ubufundisi sibakhulu. Wathi isekethe ifana nomfundisi wakhe. Ayibamba le nto ba ndingapholi. Kanti umfundisi obanda. Isekethe yami izafana nawe. Siyaba kunye manje ngumuntu ofresh no wise up. Kwenza isekethe yami izoqhafa. Siyaba kunye uThixo usandinceda. Siyaba isekethe ayifumana ndiyifumana ibandla. Kodwa ndikwazi uyenje. Yebo ba la mfundisi wathi isekethe ifuza umfundisi wakhe. Sihamba kunye nerhamente wena sibakhulu uboyijonga. Kuthiwe Abednego Jafta ayenzanga into ethile ayenzanga. Uboyazi ba engobantu ababayingxaki. Ngaba bayikhokheleyo. Uba ke abayithenga aba bayikhokheleyo. Irhamente le ibhikwa ngaba bantu bayikhokheleyo. Who's responde positively? Funeka babe positive aba bantu bayikhokheleyo. Uba bayithandanga yazi bana la rhamente ayizoyithanda. I-bricks zikwaba bayikhokheleyo. Nekujonga aba bayikhokheleyo. Because aba bayikhokheleyo ngaba banesandla sokuyimotivate into uba mayenzeke nanxa bengafuni uba mayenzeke ichithwa ngabo. Sihamba kunye ne? Good. Amagosa bendithilo ba izo shop stewards ne? Zii-custodians zemfihlelo zikaThixo, laa nto kuthiwa si-steward, the custodian of God's ministries. Management of society planning and coordination, proper allocation of duties. They are spiritual mentors and coaches like abakhokheli. They are marketers of the second vision. Then they ensure the flow of information. Yoba yonke into ihambe. I love the system we had by Monty, where I had a group, WhatsApp group with abakhokheli. There was another WhatsApp group with the class leaders. Always amagosa ensuring abakhokheli they get all the information about church, and in turn abakhokheli takes it to their members, so that there is a flow of information. It's dangerous now abantu bangaziyo khona. Amagosa know that they are accountable for the life of the society. Xa sibuza ubomi be-society, you can't shift the blame and say it somewhere else. Sawunonyula kube ngamagosa nina ba responsible for the life of this society. Also very important by tendency apha ecaweni nanoba bekho ngani nayona yoba sonyula amagosa abe-6 sidibane ngoku apha kule 6 yala magosa sekwi-super steward
Nina ngokubona Consolidated with that. asinayo super steward. Directors is chiefs. Don't have super stewards. We have society stewards and second stewards. Avoid the tendency of being super steward. Fumanisa njengoba amagospel sonyulo onke ngokwe-laws and discipline onke i-6 ayalingana. Kukho ibhosi yala magosa ngoku-Afrika. Yiyo eqhubayo. Nanxa sibize intlanganiso develop teamwork and cooperation. Samba kunye ne? Once bangamagosa nonyulwe, develop a sense of teamwork and cooperation. Avoid nawe uba wonyuli uligosa lesekele. Igosa lesekele. Avoid nawe oba ube super steward. Na into ibekiwe phambi kwakho etafuleni. Qiniseka aba ogxa bakho sebenza nabo bayayazi. Abantu banayo tendency yokwenzakalisa ngoba bu-super steward. Xa bayayazi uba izinto esizihlowa phaa zizawubanjwa nguwe, zawugangwa nguwe, basoloko bekupasela zabhola beyazi uba bayakwenzakalisa. Ngenye imini kakubabuze ngokubeze kuwe uba kutheni ningaqalanga ngubani yawunika yena le nto ninika kuwe. Sihamba kunye ne? Develop teamwork and cooperation amongst you. Ngamanye amaxesha le nto ku-super steward wena mamam ayenziwa nguwe wena mntu uyenzayo. Ine-tendency yoba abanye abantu abusebenza nabo bangakhathali. Fumanise uba nguwe wedwa orespondayo. Funa umela apha kubo utogqiba nabo ulinde nabo babaresponde. Ezinye izinto uxolelwa masingenzeki bade baresponde. Bazofunda bale responsibility ayoyam ndedwa yeyethu sonke. Sihamba kunye ne? Good, very much important. Can be elected 4 stewards. Sibona ngayo ba yes negosa eli-1 ngoku kodwa amagosa ethu esekhetha ayi-4. No. Alright, laws and discipline nalona bazala antoni wasted ixesha. Amagosa esekhetha must go to the laws and discipline and amagosa society check there. They will see there 749. Want to go to trust property stewards.